Limklamlangso gaonbura kiling ehem chodet. Phuloni Renewal Circle alongle aputhak ASDC, KNCS, KSA atum pen kachesongpon. Nong 22 Sarupathar constituency keparlo Plimplamlangso arong along amekar gaonbura kiling ehem menmen pen me kechopidet pu karjulongsi tongsekot pen KAAC MAC Sangpi Kadom Terangpi lapen ari sangho atum pen adim along an humri dam. Adunthu puthot hem kekim kerangpon kepangchengponthuji aphan alanglitum ahin pen chingki chethanponsi kesundet ahemtun aphan aning kepathe tekang. News Desk Report, Time News, Diphu. Phuloni Renewal Circle alongle aputhak ASDC, KNCS, KSA atum pen kachesongpon. Pini Phaikuni niphai 23 arni ASDC, KNCS, KSA asong atum Phuloni Renewal Circle asai hem alongle aputhak kachesongpon lake ingsamjin pen pusi kachesongpon padolo. Laso kachesongpon ke bai draft Nihilon Police of KAAC aputhak si chesongponji, lasi alanglitum bangso aputhak Karbi Anglong Sankor asai hem along do-an sitame chesongponji pusi ningje, lasi BJP sorkar atum ke sai klem sai jokje pusi jongpon. News Desk Report, Time News, Diphu. Nitum Phalke, akimi longle along kesemar Nitum Phalke, bhumi niti patin kro, bhumi niti patin kro, Karbi Anglong Autonomous Council pen ke kepaklang longle aron kimi Nitum Phalke, ASDC KSA KNCA long live, ASDC KSA KNCA long live, Hemprek longle tik, Hemprek longle tik. No Autonomous State! No Autonomous State! Joy po. Choro lo. Kardom lo. Ningkan 2023 aningkan pining lo, chu kedamtang Vosik niphai 25 arni, Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen jasemet akimi longle aron kapeklang do, New Land Policy pusi pulo, 25 June 2023. Lasi labang nelitum theklonglo, lasi labang ke nelitum kipuji abang lahenlo je Karbi akhei aphan Karbi Anglong along masi longle ahemphu kapaman un-edetji, Karbi Anglong along masi Karbi akhei atum aphan refugee kapamanji, Karbi Anglong along kedo keduk kelak arat atum alongle keplang atum kenamdetji, lapen angtan pen kevang beha bepar nangkeklemji akhei atum aphan Karbi Anglong alongle nangkapacherai-etji aphansi laso land policy abangke arlo pen kamathasi council atum keklem pusi nelitum abangke kejonglo. Kopi apot ma Karbi Anglong eplang aphan latum longle pharni thaklo, town areas lapen ke rural areas pusi pu. Town areas abang latum pulo je first class alongle, alo land value latum thiklo lakh 10. Lasi laso lakh 10 adim abang, kopilo pi ha premium longle patta kelongji aphan settlement a rate lasonsi selamlo residential purpose. Itum hem achukim adim aphan 20%. Lasi lakh 10 alongle a value jongsi 20% badal ke lakh 2 pinangpo. Anke non ilitum lang nangden arong punoi Dokmoka, Phuloni pen chenglok West Karbi Anglong ta town kelong throk dolo. Halahai area along kedo ilitum chinilo Karbi akhei atum prai 85% arat ke itum ke sai kachotiki arat penak. Lasi longle achiri apharman tin itum kosonsi lakh 2, lakh 2 ilitum premium pi-unpo. Lapen ke ako commercial purpose aphan abangke dak 30% pusi pu. Lalo tengke lakh 3 penakpo lake, 10 lakhs 30% ke. Ante chiri isi pen lakh 3, lakh 3 ilitum kosonsi premium piji. Laso alam lo he, lasi lake un-e, lasi ahok hake lake ilitum aphan longle ahemphu nangkapaman longledetji aphansi council atum abangke klemronglo. Lapen ako rural areas ilitum nang nang. Rural areas ta latum lason thakthak. Rural areas ke longle a value government pen Karbi Anglong Autonomous Council pen kithik abangke 5 lakhs. Lasi rural areas non Ronghap, Borpung, Tarapung pen chenglok kadokave Singhason, Bahan, Nilip, Lumbajong ha Chinthong Amri. Halahai along ta residential purpose aphan latum thiklo 5%. Lasi 5 lakhs a 5% pulo tangte chiri isi premium council aphan pini 25,000 lo. Achiri apharman tin ilitum arat atum kosonsi 25,000 tangka ilitum pi-unji. Lapen lang nang dak agricultural purpose, ilitum arphe kachotiki ha, kopilo ho chek kacho-e le punon nimpo, phelo kachotiki ilitum pima saidi. Laso adim ke 3% council aphan premium pini. Per bigha ilitum dak si 5 lakhs a 3% kosonlo piji. 3% bala 15,000, 15,000 ilitum inglong arat atum ta council aphan premium pinangpo. Mane chiri 10 do atum pulote kosonlo lake 1.5 lakh lo. 40 pen. Mane si 5000 longle do pulote la kaka-ong thupik pu hisap lote klang. Lasi laso alongle aron vangthu ke lake mentune ta kroi un-elo, lake kroi unlo. Pen ke la dolang ako conversion, nangli lahai a-premium pidet pen aphi, nangli annual patta longdet pen ako periodical patta nangli miyadi ka-convert thu ahut ako 10% premium council aphan pithu nangji. Lakh kep 10% ke lata lakh isi lo. Kosonsi ilitum achiri apharman tin council aphan lakh isi si itum conversion patta eksonia pen miyadi kapinchong ahut kosonsi ilitum lakh isi si tangka kosonsi kipi unpo. Ako kipi nangji alam ta ave. Ilitum abang ke lahelo neli pulo je penang atum abang ke land belong to Autonomous Council pusi pu. Seta neli labang kroikre, land belong to not Autonomous Council. This land belong to our forefathers. Ilitum aphi aphu, ilitum aphi sarphu sar atum si laso alongle ke ahemphu. Council ke 1952 aningkan si keseng, laso aphrang si Karbi akhei atum kedo, halaso ahut ta ilitum alongri longpat ahemphu ke komatlo. Ilitum akhei lo ke mati. Lasi neli kipuji abang ke longle apatta thu ke premium pipe pin pen Karbi arat atum ke lake akejoi si long nangji. Akejoi pensi Karbi arat atum aphan ke longle apatta ke ronvek nangji. Muthe revenue 1000 pen pine, sika pho ba sika kep kenep hala abang ke, labang ke nangkokji, athe ilitum council ta chesolai ini. Lasi dak abang ke non labangso conversion charge ta 10%. Ako la revenue ta pabatpik. Town areas along abang ke first class alongle ningkan isi akhajana 220 first class, second class abang ke 1000, third class abang ke 800. Lasonsi latum thiklo lake pi un-e. Lapen ke rural areas, rural areas ta first class alongle abang ke 800 1000 akhajana, second class abang ke 600 khajana tu nangji, third class abang ke 400. Achiri tin si khajana pi nangji. Jitu alongle khajana kedamtang ana ningkan ke ilitum arat atum sika kethom ba sika pho si ilitum pibom. Halaso adim non kosonsi 400 300 ilitum mane khajana pi nangpo. Lake alam amat ta lele, lake chok ta chokche, lasi laso alongle aron thu ke Karbi Anglong along amatsi Karbi akhei aphan kephlung phunji pu BJP atum arlo pen keklem abidi langno asai penak apotsi laso aphuthak ke do-an Karbi Anglong arat aphan ta nelitum choningrilo, nanglitum ta thurpak pen ilitum angdi isi angdon isi pensi laso alongle aron lar nangji pu abang thu ke council along ilitum chesong nangji. Athe laso aron ke kelar aphan lake assembly along ta dam nangne, parliament along ta pass nangne mati, lake Autonomous Council pensi kacheparai. Pulote Autonomous Council kachari atum ta Karbi leader atum si ke-ong bodak. Pulote nangtum laso ilitum akhei alamthe matha pen laso alongle aron abang thu ke non amat lar nangpo labang ke. Lapen nelitum laso aron larle tik thu ke kachesong nelitum ingtonte arong arong adon adon ta laso aphuthak chesong nangji pu campaign ke nelitum ke klempo. Lahen.